Maleo, burung endemik Sulawesi, punya cara unik untuk berkembang biak. Ia tidak mengerami telur, tapi menguburnya di pasir panas atau tanah vulkanik. Telurnya sangat besar, bahkan 5 kali lebih besar dari telur ayam. Lingkungannya terbatas di pantai-pantai tropis Sulawesi. Setelah anaknya lahir, mereka langsung bisa terbang dan mencari makan sendiri. Makanan utamanya, hewan ini sangat menyukai buah, biji, serangga, dan siput kecil. Hewan ini membantu menyebarkan benih dan menjaga keseimbangan alam. Sayangnya populasinya terus menurun akibat pemburuan telur dan rusaknya habitat.